Ngaithlatu mipuihai in rengin chibai. Chanchinthar langsar zuolhai tiemna nei ei tih. Tipaimukh constituency-a bufai a thlawna sem ding. HSA Assam Hills Joint Headquarters a inthokin hriettirna. Entawn tlak sungkuo. Tuhin chanchin kimchanghai ngaithlakna nei ei tih. Tipaimukh constituency-a bufai a thlawna sem ding. Tipaimukh constituency Hmarbiel khaw tina in tina bufai a thlawna sem dingin Thawṭanni March tarik 30 kum 2020 zing dar 7-a Churachandpur godown-a bieltu MLA Pu Dr. Chaltonlien Amo, Chairman PAC-in flag off a ta, SDO, Parbung staff hai le MLA worker haiin khaw tin sirin an zu sem ding a nih. Vangaitlang tieng chu Inrinni khan sem a lo ni ta. Biel mipuihai an tha a fan a, hieng anga mipui harsatna sawk zangkhai thei dinga sawrkar palai an nei hi an lawm hle thu dawng a nih. HSA Assam Hills Joint Headquarters a inthokin hriettirna. A hmasan, HSA Assam Hills Joint Headquarters hmingin chibai. Hi coronavirus leiin school hawng nawk hun ding hriet a harsa leiin Board of Secondary Education Assam chun pawl 10 hai ta dingin nitin YouTube-a Edu 8 channel hmangin English, Mathematics le Science subject hai February le March curriculum inchuktirna video siem dingin hma a lak a. Lesson lakna ding YouTube link dittuhai chun phone number 9477994779 WhatsApp-a SEBA type-a a thlawna link hmu thei ning a tih. Chu baka a hnuoia direct link ei hung pekhai khun iengtik lai khawm en thei ni bawk a tih. Chun lesson hai hi Assamese, English le Boro-a inchuk le hmu thei ning a ta. YouTube comment section-a hrietthiemlo doubt neihai chun question indawn thei ni bawk a tih. Pawl 10 inchuk laihai lockdown leia hnung ei tawl pha nawna dingin lo ngaiven dingin ei inngen a nih. Chu baka inchuk laihai popo lockdown sung hin lekha tiemna hun hlawk taka hmang seng dingin ei inngen a. Nu le pahai khawm thei tawpin inchuk laihai sukzalen loa control dingin ei inngen tak meu meu a nih. Nunghak Priscilla Bungpui, Secretary Education, HSA Assam Hills Joint Headquarters. Coronavirus suktawp tumin ṭhang lo la ve rawh le. I kut sawp ngun rawh. Inkhul pha tissue annawleh rawmawl hmang ngei ngei rawh. I hmai tawk naw. Mi le inhnai lo ding. Ina um rawh. Chuongchun coronavirus laka inthokin lo invenghim thei i tih. Entawn tlak sungkuo. Tarik 28 March kum 2020 khan Upa Hlikamring Sete Kanan Veng Muolhoihai sungkuo chun an inkawl le kienghai ṭhangpui nuomna leiin sungkuo 16 lai zet chu bufai dal te le pawisa tlawm te tein an sem. Upa Hlikam hi ei hriet chieng thei dan ding chun Pu Albert Khawbung le Tlangval Thanga Khawbung hai pa a nih. Hieng ang buoina ei hmasuon mek laia eini mi lai Samari mi ṭha hmu thei dinga a um hi lawm a umin, sawmdawl ngaihai sawmdawltu sungkuo hi ngaisang an um tak zet a nih. Chuonghai po chu chanchinthar ei hung suklang theihai chu an nih. Ka lawm ie.